cool. Spider Devil. Oh, no. Hey guys, this is Kyokyo, back to watching Chainsaw Man. This is going to be episode 11. Last episode, a lot has happened. Aki is going to be making a deal with the future devil, I'm pretty sure it was. Power and Denji are training, I guess, with our mystery teacher. And Makima's doing her own thing. We still have to see the other two fiends, which I'm excited about. Let's just get right into it. この部屋にいる悪魔とアキ君は契約してもらいます。いるのは未来の悪魔。Future Devil. 公安でこいつと契約している人は2人。1人は寿命半分。Right. What is he gonna give up? 味覚、嗅覚を差し出しています。気に入られれば安く済みますよ。じゃあどうぞ。I'm surprised the devil's just chilling in there, like he's not trying to fight to get out. I guess he is making contracts every now and then with these hunters, so why not? Mirai Psycho. The guy from the opening. Psycho. Mirai Psycho. Oh, I realized right away it's the dude from the opening. So is that lady in the back a devil as well? Or a fiend? Yay, yay. Mirai Psycho. Mirai Psycho. お前も未来最高と叫びなさい。俺はお前と契約をしに来た。 So, お前は俺の何が欲しいか。 oh, he's gonna let the devil choose? 過去最悪な態度だぞお前。マイ、お前の未来を見せな。未来次第で契約内容は考えるぜ。早くお腹に頭を突っ込め。じゃなきゃ未来が見えないだろ。Yeah, in the same way. That's creepy. Is Aki gonna see anything, or is it just the... Okay. 契約はこうだ。お前の右目に俺を済ませろ。そうすればお前の力になる。 Live inside his eye? So what's he giving you? それだけでいいの That's か it? って顔だな。なぜならお前は未来で最悪な死に方をする。 What? どういう死に方をするか聞きたいか？お前は言わなくてもいい。 It 自分の does. 死に方には興味ない。俺は俺が殺したい奴を殺せれば、あとはどうなってもいい。さっさと目に入れ。 Now get in my eye. Oh my god. Oh, he got cut. 今のは100点の動きだったぞ。今日から指導は毎日じゃなくていいな。週一にする。イエやったハイな時でもクールに脳みそを動かせ。常に自分の持ってる武器と状況を頭に入れとけ。指導を踏まえて明日に実践だ。実践。姫野たちを殺した侍ソードとヘビ女を俺たち全員で捕まえに行く。 Oh. 新四課のお披露目式だ。その作戦で失敗したら四課は終わり。そうなりゃお前たちは処分されて俺とマジバトルだ。そん時は俺は先生を殺さないで見逃してやるよ。俺を強くしてくれたからな。これでもっと悪魔を殺せる。そうすりゃマキマさんとランデブーや。おもちゃなら壊れても罪悪感はないと思ってたが、 Oh. この年になるとボケてきておもちゃにも情が湧く。 He likes them. それで話っていうのは何ですか？今回の得意か襲撃、公安もバカじゃないだろう。お前分かっていて Thank you. Let's get to that. 私も襲撃に遭いましたよ。 But you knew it was coming. お前がどんな非道を尽くそうと俺の飼い犬を殺そうと人間様の味方でいるうちは見逃してやるよ。うちはな、
私は悪魔から一人でも多く人を救いたいだけです。今回の作戦が成功すれば、4課の存在を積極的に報道することになっています。You're kind of dodging そう the すれば question. 4課は今より動きやすくなって、より悪魔から人を救える。嘘つき。 I like him. Look at these guys with their bodyguards. Get out of here. 組長は別荘に移動してもらっています。我がもマキマが生きてる限り日本には逃げれる場所はない。ここで迎え撃つ準備はしてある。静かにしてろ。じいちゃんがいたら逃げることを許さねえぜ。それに4課にはクソ電池がいる。次こそ心臓をもぎ取っている。It wasn't even. お前たちの若の心配。 Denji did kill them. Like, he was the last one to kill them, but he wasn't the first one to kill them. ここに残るなら噛まれないように用心しな。噛まれないように。何のことですか？ Yeah, the hell? ここの下には秘密兵器がいる。じいちゃんの置き土産。借金を返せないクズどもで作ったゾンビ軍団だ。Oh. ゾンビに噛まれた人間はゾンビになる。それで4課を終わらせる。アキ君は銃の悪魔狙っとるって聞きまし Isn't た。 everyone? 本気で殺せるって思ってます？今回得意化を20人ほど殺したやつに君は負けてるのに、世界中の人間をうん百万人殺したやつには勝てると。 I think he does. 実は俺たちも銃の悪魔にめちゃくちゃにされた恨みで公安来ました。でも銃の悪魔を殺そうなんて思いませんよ。普通に考えれば無理ってわかりますもん。 It's only impossible because he 正 can't 直 find アキ it. 君見てるとムカつくんですわ。弱いくせに漫画の主人公みたいな目標を掲げて痛くてサボイボ立つ。 And that's why he's not one of the main characters. あんたは黙って見てればいい。俺が負けて死んだその時に Mm-hmm. 笑いに来てください。ご指導ありがとうございました。 Alright, so he has the future devil. アキ君、君のことムカつくけど応援しとくわ。 Hey. 最後にこの言葉を送る。得意化にはまともなやつはいないから気をつけな。 Okay. Kurosa's rooting for us, so. At least he's not a hater. ご協力ありがとうございます。東京でうちの若いやつらが勝手にドンパチやっちまったみてえでな。何でも答えさせてもらいますよ。私の指示じゃないことも分かってほしいからね。聞いた話によると、この沢渡って女が来るのってな。この女を仲介にうちの若いやつが騙されて銃の悪魔と契約しちまったら So しい。 they got deals. 契約の内容は銃の悪魔に2万円を払う代わりに契約者は銃と弾なんだ。 Just money? 悪魔の世界の金は必要なんかな。人類諸君と変わらないね。組にいる10の悪魔と契約している方の名前をすべてここに書いてもらいます。おう、 That's not a good し idea. ばらく無所に入れて反省させてください。あなたの組の名前だけでなく他の組の方のもお願いします。 Ooh. 明日がねじゃ仲間は売れんよ。これはお金じゃありません。ここにいる皆さんの父や母、おばあちゃん、おじいちゃん、兄弟、姉妹、恋人、奥さんの目です。 What a fucking psycho. Ooh. What the fuck 安心 is してください。 wrong with her? 公安には目を元通りにできる人がいます。ご協力していただけるのならその人を紹介します。地下と1階入り口はタイマニカと警察がビル中の制圧は全て得意4課に任されている。 She came できるだけ prepared. 公安を殺してデンジの心臓を奪う。その後はヘビを使えば私とお前ぐらいなら逃げれるだろデンジは俺が殺す。Mm. う。あまり熱くなるなよ。
Yeah, exactly. Poor Kobani. She didn't resign after all. Or she didn't get the chance to. 作戦は作戦はない。得意か全員をビルにぶち込む。 Let loose. タイマニカフルノです。得意四課隊長岸辺だ。今回警察とタイマニカは1階と地下の出入り口を封鎖。得意四課で中にいるテロリストを制圧する。その上でお前たちが注意すべきことは一つだけ。得意四課はほとんどの隊員が人外で構成されている。四課の誰かが街に逃げたらテロリストが暴れるよりも被害が大きくなる。Oh, this is one of the guys. That's cool. サメの魔人、 Shark 壁 fiend. の中や地面、どんな You 場 can 所 swim で inside も any 動くことがで surface, きる。 including walls and どうせ floors. 短い間なら悪魔の姿にもなれる。 That's cool. ごめんな。噛まれたからゾンビだと思った。 That's another one? 暴力の魔人。 Violence fiend. 本 Ooh, 来魔人に gosh. なると悪魔の時よりも弱くなるが、こいつは魔人でも強すぎるから毒が出る仮面をつけさせて How い did he る。 become a violence 何があっても fiend? こいつの仮面は取るな。そこのジョーちゃん、逃げた方がいいよ。人間が噛まれるとゾンビになっちゃうよ。 Ah, she is a fiend. なんだ、悪魔 Or か。 devil, whatever. 雲の悪魔。 Spider 普 devil. 段は人間のような形をしている。人の姿に近い悪魔は人に友好的だが、悪魔は悪魔だ。感触で人を殺すぞ。 Oh, no. Mm-mm. Oh, that's so fucked up. うわ靴汚れた。 Oh, that's creepy. 最悪。Oh, angel. 天使の悪魔。 Angel devil. こいつは特殊な悪魔で人に敵意はないが近づくな。触れると寿命を吸い取られるからな。 Interesting. いったった。 Ditch. 悪魔こいつを外に運べ。命令された。まあ戦うよりはいいけど。お前らここは魔人たちに任せてサムライソードとヘビ女を探すぞ。 Oh my god, look at close. He's quick with it. Oh, for fuck's sakes. Okay. Oh, that ability is disgusting. I want to see this future devil shit and, you know, get to work. おとなしく投稿しヘビ吐き出し。 Spit it out. Did she make a contract with it or what? 僕の力を使えばね、君の右目は少し先の未来が見えるよ。 I'm stressed. God.
Oh, that thing is so freaking creepy. Maybe that's what he's seeing. Maybe that's the future he's seeing. I'm gonna say that. Okay, calm down with the animation. Power's energy, man. I'm for it. I'm going to assume that Aki getting choked to death is what he's seeing briefly in the future, unless someone comes and saves him. But I'm just, because since the devil said that, you know, you can glimpse a little in the future, that's the future right there that he's seeing. We ended up having Makima go to the Yakuza, and she was getting information from them, and she wanted, you know, names of everybody, but she already got everybody's relatives' eyes, so I don't know what all that was about. Maybe to just burn bridges, because that's basically what happened. But I don't know, I guess it just seems like she got the information she needed and then just got rid of like that loose end. Pixabay was the name of the teacher. We finally got a name for him, and I guess he feels confident in Power and Denji to do, like, commence this operation. He's feeling very attached to them, so that's nice. I like it. They seem to be holding their own against these zombies. These zombies just seem like fucking a piece of cake, nothing to it. Same with, you know, the whole gang members. They're just nothing. But it's that damn sword guy and then the snake chick. But I think Aki's okay. He's okay. As for the sword guy, I'm guessing it's gonna be him and Denji going at it if we can find him. Oh, and then we did find out that the Gun Devil is making deals with anyone who gives him what was it, 10,000 yen? No, 20,000 yen. So they give the Gun Devil 20,000 yen and they get guns and ammo in exchange. So apparently the Gun Devil is somewhere and people can just waltz right up with money and then get guns and stuff. We gotta get in that loop somehow. Does the Gun Devil manifest these guns and ammo, or is there just like a stockpile that it already has? It's not part of it. Because we can always just take, you know, the gun and ammo that we get from these people that we're disposing of, you know? I'm sure we'll figure it out. Oh my goodness, there's just so much. Oh, I cannot wait for the next one. So for now, thank you so much for watching with me, and don't forget to like and subscribe. I really appreciate it, and I can't wait to see you on the next one. Ciao.